Dipartikan ada rasuhu ditihami di tonga-tonga ni ulon nami. Sangap dohamu permusik raja ni permusik nami dihami. Sampai nopor nepun nami doga sematu. Alai dipartikan on. Molo hola debatiar dalam nami pasangap kamu. Bos rohan nami. Suarahon nauli nadeng di tonga-tonga ni ulon nami dipartikan on. Amang baru pasahan. Rasma dihita saluho na. Dipartikan on dihita nasahu to sampai nopor neputta doga sematu pang. Bos roha. Apalah habulan nama di pertikianon. Siapa kami yang pinopor ne puta toga turi. Tari dadui dia kahasadaon ne rohata. Di hari nafsal pusaha tu sadarion. Bos rohana mi dihamu. Raja ni hahadoli toga torop. Anggi doli siburian. Asa tarida raja ni donga tubuh. Di hasa mardala doh uli di hadengganon di tonga-tonga ni ulonon. Perjolo aluluhom majo. Tua mata namar tua debata. Gabe. Gabe. Kusobah-sobah hami saluhuna rajani hula-hula nok sahatu ngana rajani dong atu tarlu mobi di rajani dong sahuta bain godak sobai. Adong dohatani na batua na wadok marmula dinauli marmula dinadenggan. Dibartikan no sadarohan nami dinang memulai ulau nami bain godang mula-mulai. Masih aku horas di naong mga liat jaja di boguni alamat tau. Anggia matang yakta dua mata nawar tua di batalia panggabian lihat perhorasan di hita saluhun.